Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой. Вайна ма харра, валар хӀара сага Ӏовшадеш дола хӀама да, тӀаккха бакъдар аьнначул тӀехьа сага кхетам хила беза из хӀама мишта дувц дина чу. ТӀаккха таханара вай хаттарашта вайна жоп дала вай студе венав дийша саг Вадалнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ассаламу Ӏалайкум, моаршал хилда. Ва Ӏалайкум салам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Дала маьрша волва. Ӏабдул-Мажид, валар яхар эггара кхерамегӀа дола хӀама да аьнна хет сона, хӀана аьлча тӀехьа адамо кӀезига уйла еш дола хӀама да из, хӀаьта а хӀара сага Ӏовшадеш дола хало я из. Тахан Къуръан чу Дала хӀанз из валар мишта белгалдоаккх из? الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان من تعزز بالقدرة والبقاء وقهر العباد بالموت والفناء. Валар, Веза хинна вола Даьла воацачо Ӏовшадеш да-кх из, Дала Къуръан чу ма аллара: «كل نفس ذائقة الموت», йоах Дала. ХӀара чу са а делла, са доахаш долаш дола дегӀ валар Ӏовшадеш да, йоах Дала. ТӀаккха цхьаькханахьа Дала: «قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم». Вай пайхамарга йоах Веза хинна волча Дала: «ДӀаала цу хьай умматех болаш болча, са лаьшка дӀаала Ӏа», йоах Дала. Из шо шийгара удаш дола валар, из тӀакхоачаргда шоана. Шо мел чӀоагӀа мара цох адамарца а дарагӀа, цунна тӀа а кхоачаргда шо, из валар шоана тӀа а кхоачаргда. «ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة». Цул тӀехьагӀа, шо кхелхачул тӀехьагӀа, къайле а гуча ховш волча АллахӀага дерзадергда шо. «فينبئكم بما كنتم تعملون». Веза хинна волча Дала оаш мел леладаь долаш дола хӀама хьадувцаргда шуга, Веза хинна волча Дала хьа а дувцаргда шуга, Дала барт хоттам бергба шуга. ТӀаккха валар тӀакхача дезаш да, цудухьа валарах удаш волаш вола саг валара духьал удаш ва из. Ибн Аби Шайба яхаш воккха имам хиннав, имам Бухарийчун шайх ва из. Цо доаладаьд-кх ший «Мусаннаф» яхаш дола жай чу. Са эцаш дола малакул-мовт цу Сулайман пайхамара, Ӏалайхиссалам, хьоашалгӀа долаш хиннад. Цкъа лаьттан тӀа из дисача, адамий са эца лаьттан тӀа дисача, Сулайман пайхамар волча дера из. ТӀаккха Сулайман пайхамар волча цхьа зӀамсаг вар, цу зӀамсага кӀира денна бӀара а хьежа, цигара дӀадахар из. ТӀаккха зӀамсаг тӀа а вена, цу Сулайман пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, хаьттар цо, мала вар из саг аьнна. Цо хаьттача, са эцаш дола малакул-мовт да из аьнна, аьлар цо. Даьллахь, сона чӀоагӀа кӀира денна бӀарахьежар из, хетарехьа, са са дала дезаш йола ха гаргара хила езаш я, укхазара да Инди мехка дӀавуг со аьнна, аьлар цо. Сулайман пайхамар Палестине ма хиннавий, а Палестина из малхбуза оагӀорахьа я, Инди мохк малхбоала оагӀорахьа ба-кх вайна ма харра. Сулайман пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Дала шийна мутӀахьа баь болаш бола михийца цу сахьте цу Инди мехка дӀакхоачавир из. ДӀа цхьа ха яьннача гӀолла, са эцаш дола малакул-мовт цхьаькхаза ше волча нийсденначул тӀехьагӀа Сулайман пайхамаро, Ӏалайхиссалам, хаьттар цунга, йоах. Иштта цкъа хьо со волча денача хана цхьа зӀамсаг вар, цу зӀамсага кӀира денна бӀарахьежар хьо, цул тӀехьагӀа хьо дӀавахачул тӀехьагӀа из Инди мехка дӀавигар аз. Цу зӀамсага бӀарахьежар фу бахьан дар хьа аьнна аьлча, цу зӀамсага са эца аьнна доагӀаш дар со аьнна, аьлар йоах цо малакул-мовта. Дала амар даьд, цу зӀамсага са эца аьнна, цу Инди мехка дӀадодаш дар со, хьо волча зияратана чуэттадар со. Цул тӀехьагӀа зӀамсаг хьо волча сайна бӀаргавайначул тӀехьагӀа цецдаьлар со. Ва Веза хинна волча Дала Инди мехка малхбоала оагӀорахьа дӀагӀо ма аьннадий сога, укхунна са эца аьнна. Ер укхаза ма вий аьнна, цецдаьннадар со. ТӀаккха Дала сайга амар даьча метташка со дӀакхаьчачул тӀехьагӀа цига кӀалкхорвир со. Цудухьа вадарах удаш волаш вола саг валара духьал удаш ва, йоах. Валар хӀара дегӀано Ӏовша дезаш, хӀара дегӀо мала безаш бола кад ба из. «وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد», йоах Веза хинна волча Дала. Дунен чура сага ха чакхъяьнначул тӀехьагӀа валар Ӏовшар кхаьчар цу сагага, е валар, йоах Веза хинна волча Дала, хьо шийгара ида, Ӏа шийга бокъаш баь долаш дола хӀама да хьона ер, ер Ӏовша деза аьнна оал цунга. Къуръан чу а, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьадисашка а са яь варгвоацаш дуккха къамаьлаш доагӀа цу валарах лаьца. ТӀаккха Веза хинна волча Дала Адам пайхамар кхелла, Ӏалайхиссалам, цу Адам пайхамара дурдият малх а даьккха, уж дунен чу баха Дала ховш баьчул тӀехьагӀа, малейкаша аьлар аьнна доагӀа-кх, цу Адам-пайхамарах цун зуррият дӀадаржа доладенначул тӀехьагӀа шоайла аьлар йоах малейкаша: «إن الأرض لا تسعهم». Е хӀанз санна уж баржа дӀаболхе, лаьтта тоадам дац. Цига Веза хинна волча Дала цу малейкий къамаьл шийна хезача, масса дола хӀама хозаш волча Веза хинна волча Дала: «إني جاعل لهم موتا», аьнна аьлар йоах. Валар кхоллавоал со, аьнна аьлар Веза хинна волча Дала. Валар яхаш дола хӀама малейкашта цу хана довзаш хиннадац. Духхьал Дала из валар кхолла ха из. ТӀаккха: «إني جاعل لهم موتا», царна валар кхоллавоал со, аьнна аьлар Веза хинна волча Дала. ТӀаккха валар фуд шоашта хайначул тӀехьагӀа: «إذن إن العيش فيها لا تهنأهم». ХӀаьта, аьнна аьлар йоах цу малейкаша: «إن العيش فيها لا يهنأهم». ХӀаьта цу лаьттан тӀа бахар ирсе хургдац цар. Из валар фуд царна хайначул тӀехьагӀа, мел шоаш бахе, шоаш дунен чура кхалха безалга шоашта хайча, цу дунен чу баха аьнна чам хургбац цар, ирс хургдац цар, аьнна аьлча, «فإني جاعل لهم أملا», аьнна аьлар йоах Веза хинна волча Дала. Цу валарца царна дунен чу царна амал кхоллавоал со, амал яхар фуд аьлча, сага дунен чу ваха аьнна, сага хулаш бола чами, дунен чу цунна хулаш йола уйла а, вахаран цу саго хьаоттаеш йола, эрсий меттала аьлча, план я из. Цу хӀамага кхача гӀерташ, валар дицлургда цунна. Цхьаькха хьадисагахь пайхамара, صلى الله عليه وسلم, пайхамаро цхьа таькилг хьакхар, цун йисте цхьаькха таькилг хьакхар, цул тӀехьагӀа гаьно цхьаькха таькилг хьакхар пайхамаро, Даьла салам. Ер дунен чу вахаш вола саг ва, е йистера дар цунна Дала цунна оттадаь долаш дола валар да, из дӀа гаьна дар цун дунен чу йолаш йола амал я. Цу дӀа гаьнарча амалга кхача гӀерташ къахьег цо, цига дӀакхачале укх йисте долча валаро лоац, аьнна аьлар йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха из валар Дала кхелла хинначул тӀехьагӀа, ший хам йийцача оттадаь, саг из укх дунен чу йоаккхаш, моллагӀа дола Дала кхеллаш дола хьалха дӀакхалха дезаш ма дий. ТӀаккха из бахьан долаш, хӀанз из ха мичахьа соцаш я из, мича хана дӀаязъю цунна из, из ха чакхъяьннарг мулкул-мовт мишта хул? ХӀа, Жабраил, Ӏа ма аллара, Веза хинна волча Дала дунен чу вайташ волаш вола саг, валлахӀи, из малх валалехьа, цун дунен чу валар, дунен чу ваьнначул тӀехьагӀа цунна хургйолаш йола ажал, ажал аьле оал вай цох. Вайнаьха Ӏоажал аьле оал цох. Ажал я из, Ӏарбий дош да из. Ажал яхар ха я из, Дала сага теха йолаш йола ха я из. Ажал, цу дунен чухьа цунна хургдолаш дола рузкъа а, дунен чухьа цо ергйолаш йола Ӏамал а, из даькъала хургва, даькъаза хургва, соцам хинначул тӀехьагӀа мара Веза хинна волча Дала из дунен чу валийтац. Из пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисагахь хьадоагӀаш да, пайхамаро аьннад, صلى الله عليه وسلم: «إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك». ШоллагӀа саг, цун кхоллар Веза хинна волча Дала цун наьна керахь гулду, аьнна, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. 40 дийнахьа хи тӀадам хул из, 40 дийнахьа доттан цӀий хул, 40 дийнахьа дулхача игилг хул, ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح. ТӀаккха Веза хинна волча Дала цунга малейк дайту, малакул-хьаят яхаш дола малейк да из. Из кхолхавечох малакул-мовт аьле оал, кхолхавеш дола малейк. Ӏазраил малейк да из, Даьла салам хилда цунна. А цунна са чудайташ долча малейках малакул-хьаят аьле оал. Малакул-мовт, малакул-хьаят, ши малейк да уж. Са чудайташ дола малейки, цунна са дӀаэцаш дола малейки. Дала цунга малейк дайт, цу малейко цун чухьа, цунна, цу наьна керахь цо хьахинна йолаш йолча дулхача игилгах цун дегӀа чухьа са чудохийт, ويؤمر بأربع كلمات, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дала цу малейкага амар ду диъ дош дӀаязде: بكتب رزقه وأجله وعمله، أسعيد أم شقي. Из саг даькъала хургва е даькъаза хургва, дунен чу цунна хургйола ажал я, дунен чу цо ергйолаш йола Ӏамал я, дунен чухьа цунна хургдолаш дола рузкъа, цо дуаргдола рузкъа, цо саг йоалаяр, цо бергбола болх, цо дунен чу леладергдолаш дола хӀама, Веза хинна волча Дала уж диъ хӀама дӀаязде аьнна, цу малейкага амар ду, тӀаккха цу малейко уж дӀа а язду, цу тӀа дӀаяздаьча тайпара хул цун дунен чу вахар, цун дунен чу йолаш йола Ӏамал, цун дунен чу йолаш йола ажал, цун дунен чу хургдолаш дола рузкъа. ТӀаккха цу ажалца, цу малейко дӀаяздаь йолаш йола ажал, из ажал я цо дунен чу яккха езаш. ТӀаккха Цу ажалал дехьавала йиш йий цун? Масала, цу малейко дӀаяздаьд-кх, 40 шу ха йоаккхаргья аьнна цу саго. 40 шу ха йоаккхаргья аьнна цу малейко дӀаяздаьд. Цу ханал тӀехьавала йиш йий из аьнна яхача, Дала Къуръан чу: «فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون», йоах. Дунен чура цар ха чакхъяьнначул тӀехьагӀа, цар ажал хьатӀаеча, цхьа сахьат хьалха болабац уж, цхьа сахьат тӀехьа болабац уж. ТӀаккха ханал тӀехьавала йиш йолаш вац. ТӀаккха дӀахо дӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, хьадисагахь доагӀаш дар, Пайхамара ма аьннадий, имам Бухарес, имам Муслима дийца хьадис да из, Анас ибн Малика цӀерагӀа: «من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه», аьннад Пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Дала дунен чу шийна ризкъагахьа шийна шорто яр дийза волаш вола саг, ший дунен чура ха йӀаьхаялар дийза волаш саго гаргало лелайойла, гаргало хотташ хилийла, йолаш йола гаргало лораеш хийла, аьннад Пайхамара, Даьла салам. Нагахьа санна цо гаргало лелайой, цо гаргало лорайой, Дала дунен чухьа шортта рузкъа лургда цунна, Дала шортта ха а лургья цунна, ха йӀаьхаергья цунна. ТӀаккха цу метташка ишкал эттай-кх Ӏалимнаха. Дала Къуръан чухьа сага ажал хьалха а ялац, тӀехьа ялац йоах, укх хьадисагахьа Пайхамара, Даьла салам хилда цунна, ха йӀаьхалургья йоах. ТӀаккха хьадиса, аята юкъе вовшийн духьале яр деций аьнна аьлча, дац йоах Ӏалимнаха. Имам Нававийс цу хьадиса шархьагахьа, имам Муслима доаладаьд ма аьларий вай из хьадис, иштта имам Бухарес доаладаьд из. Цу Муслима шархьагахьа йоах имам Нававийс, Ӏалимнаха ишкал эттай йоах укх метташка. Да, аято ха хьалхаергьяц, тӀехьаергьяц йоах, а укх хьадисо яхаш дар ха тӀакхетаргья аьнна да. ТӀаккха тайп-тайпара къамаьлаш даьд йоах цо. Цхьабакъда эггара толашагӀа дар фуд аьнна аьлча, Ӏалимнаха, цхьаболча Ӏалимнаха аьннар да: ха Ӏокхеташ хӀама дац цунна, из хинна волча Дала ший ханагахьа беркат дергда цунна. Масала, Дала цунна енна йолаш йола 50 шу ха йий цунна, е дӀа 100 шу дунен чу йоаккхаш волаш вола саг вий, цунна санна Веза хинна волча Дала ханагахьа беркат дергда цунна, Ӏамал-Ӏибадат де, Даьла раьза ве, Дала аьттув лургба цунна. ТӀаккха Дала цунна беркат делча, йӀаьхаеш санна хул из. ТӀаккха цу тӀа дегӀача цига ловш дар мажази маӀан хул, то есть переносный смысл я-кх вай. ТӀаккха шоллагӀа цхьаькха аьннад йоах цхьаболча Ӏалимнаха. Цига цу малейко дӀаязъяьр, цу малейко дӀаязъяьр малейкашта Дала хайта йолаш йола ха я, Лавхьул-Махьфуза тӀа Дала дӀаязъяь, цу малейко дӀаязъяь йолаш йола ха я, вешта АллахӀа гарга, АллахӀа мара ца ховш, АллахӀо шийна мара хайта йоацаш, АллахӀа гарга саца цхьаькха ха я цун. Къадаъ муӀаллакъи, къадаъ мубрами яхаш шин даькъе йийкъай-кх Ӏалимнаха Даьла кхел. Къадаъ муӀаллакъ малагӀа я аьнна аьлча, масала, цхьан саго йоаккхаргйолаш йола ха 50 шу ха я. Цхьабакъда Дала шарт оттадаьд, Дала бехкам оттабаьб, нагахьа санна дунен чухь цо сагӀа лой, е дунен чухь цо гаргало лелайой, йоах Веза хинна волча Дала, цун 10 шу ха ӀотӀатохаргья аз. Цо из гаргало лелаергья, лелаергьяц. Веза хинна волча АллахӀа мара ха мича хов, малейкашта ха мича хов, АллахӀа хов цо гаргало лелаергйолга. ТӀаккха АллахӀо цу малейко дӀаязъяь йолаш йолча хана тӀа шийна гарга, ший Ӏилмагахьа, масала, 10 шу е 20 шу ха ӀотӀатехай цунна. ТӀаккха 40 шу даьнначул тӀехьагӀа, е 50 шу, масала, цунна цу малейко дӀаязъяь йолаш йола ха яьнна, из малейк цунна са эца эттачул тӀехьагӀа Веза хинна волча Дала оал цу малейкага: аз ха тӀатехай цунна, витта из. ТӀаккха из цо гаргало лелаяр бахьан долаш Дала ха тӀатехай цунна, из ха а яьккха, цул тӀехьагӀа Веза хинна волча Дала дӀакхоллаву из. ТӀаккха да аято ювцаш яр: «فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون», цар ха хьаэттача, е хьалха болабац уж, е тӀехьа болабац уж яхача ловш йола ха Веза хинна волча АллахӀа гарга саца йолаш йола ха я. А укх хьадисо ювцаш яр, да, малейкашка Веза хинна волча Дала хайта йолаш йола, цу къадаъ муӀаллакъ яхаш йола, цу кхелаца Веза хинна волча Дала цунна оттаяь хинна йолаш йола ажал я. ТӀаккха Къуръан аято ювцаш яр цхьа ажал я, АллахӀа гарга йолаш йола ажал. Хьадисагахь ювцаш яр Дала малейкашта хайта йолаш йола ажал я аьнна, цу аятаи цу хьадисаи юкъе юкъ гулъяь Ӏалимнаха цу тайпара жоп деннад. КхоалагӀа цхьаькха жоп деннад Ӏалимнаха. Цхьабакъда из ийша да, йоах имам Нававийс. Фу жоп да из аьнна аьлча, из дӀакхалха вале а, Веза хинна волча Дала цун цӀи дунен чу лоаттаергья, тӀаккха из кхалха вале а дийна волаш санна хургва из аьнна. КхоалагӀа цу тайпара жоп деннад, амма бакъда из ийша да, йоах имам Нававийс. ТӀаккха толашагӀа дар тхьовра вай хьалха аьнна ши жоп хул: е дунен чухь Дала ханагахьа беркат дергда цунна, е Веза хинна волча Дала цу къадаъ муӀаллакъ яхаш йолча кхелаца дӀаязъяь йолаш йолча ажалан тӀехьа Дала цо гаргало хоттар бахьан долаш кхы а ажал ӀотӀатеха, Ха дӀаязъяьй АллахӀа шийна гарга, ший Ӏилмагахьа АллахӀа теха йолаш йола ха я из, Дала Къуръан чу хьалха а йигаяц, тӀехьа а йигаяц яхаш ювцаш йолаш йола ха аьнна яц. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха хӀанз хьадувцачох вайга кхетар, вот хӀанз пайхамар, Даьла салам хилда цунна, дунен чура дӀакхаьчача цун ха гаргайеннача хана хоржам оттабаьб-кх цунна Дала. Хьа безам бале, къематди тӀадаллалца ваха ха я хьона дунен чу. Хьа безам бале, сона гаргара ниӀмат да хьона. ТӀаккха Дала хьона Далла гаргара дар хьа ма ийцадий. Из тайпа хул-кх из тӀаккха, хулий? Хул де. Кхел шин тайпа йолаш. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Дала лоӀам беннарг пайхамара шийна хӀама аьннадий: «إن عبدا من عباد الله خيره الله أن يؤتيه زهرة الدنيا وبين ما عنده فاختار ما عنده», аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Даьла лаьшта юкъера цхьа лай ва-кх, Дала лоӀам беннаб цунна Далла гаргара моттигаи дунен чура вахара юкъе, аьнна аьлча, Далла гаргара дар харжар цо, аьннад пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Абу Бакр Сиддикъо из кхетадаь, Абу Бакр Сиддикъ вийлхав, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, цига дуне хоржаргда е Даьла кхеле дӀаверзар хоржаргда, Веза хинна волча АллахӀа ха ма хой, малейкашта из хац, е Даьла халкъа цхьаннена хац. ТӀаккха Веза хинна волча АллахӀо, АллахӀа Ӏилмагахьа сецай пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дунен чу йоаккхаргйолаш йола ха, из вайна ма харра, вай бусалба наха леладеш дола, дӀа бетташца дувзаденна долаш дола, бетташца, шерашца, 63 шу ха ма хиннай из. Из 63 шу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, дунен чу йоаккхаргйолга, цо цул тӀехьагӀа Даьла кхеле дӀаверзар хоржаргдолга ха а ховш, Веза хинна волча АллахӀо ший Ӏилмагахьа дӀаоттаяь йолаш йола ажал тӀаккха тӀаккха дӀакхалхав пайхамар, Даьла салам хилда цунна. А малейка из цо дӀаоалача хана, цо хоржам дӀалуча хана хайнадац пайхамара, Даьла салам хилда цунна, фу хоржаргда. АллахӀа ховш да, АллахӀа ший Ӏилмаца цун ажал дӀаязъяьй, из ажал даьккха пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Даьла кхеле дӀавийрзав. Ӏабдул-Мажид, хӀанз укхаза белгалдаьккхар Ӏа диъ дакъа дӀаяздеш да. Укх юкъе хьоадаьр Ӏа даькъаза хилар, даькъала хилар. ТӀаккха мишта хул из дунен чу? Сага хӀанз Ӏа Ӏилмагахьа ма йоахий, хоржама никъ ба, дика бар, во бар. ТӀаккха тахан адам хӀанз иштта даькъаза хилар, даькъала хилар, ший лоӀаме доацаш хул из? Из Даьла кхел яхар, из доккха хаттар да, из чӀоагӀа. Дама эггара дикагӀа дар-м из ца дийцаш дар. ХӀана аьлча, «إذا ذكر القدر فأمسكوا», аьнна, хьадоагӀаш къамаьл да. Даьла кхел хьоахайича, Даьла кхел яхар, Даьла къайленах долаш дола хӀама да, шун хьаькъалашта тӀакхувргдац, ца дийцаш бакъ дар из. ХӀаьта а вай ца дувце, из хаттар тахан юкъе а даьнна лелаш да, цу хаттаргахьа, цу Даьла кхелагахьа ши тоаба галъяьннай, цхьа тоаба нийсача наькъа тӀа сецай. Къадария, джабария, ахӀлу суннахӀи, кхо тоаба я. Цу хаттаргахьа юкъе пайхамара, Даьла салам, уммат кхаь декъе декъаденнад. Къадария яхаш йола тоаба малагӀа я аьнна аьлча, цу къадария яхача тоабано аьннад, Даьла кхел яц аьнна аьннад цар. Даьла кхел яц, масса долаш дола хӀама сага ший лоӀамца да, сага ший кара да, даькъала хила, даькъаза хила, Даьла кхел яхаш дола хӀама дац аьнна, Даьла кхелан инкарло яьй цу тоабано. ТӀаккха из къадария яхаш йола тоаба я, из дӀа асхьабий зама дӀайоаллача хана юкъе яьннай из тоаба. Ибн Ӏумара, Даьла раьза хилва, царех тоабан волаш волча сагана шоаш тӀанийсделча, со царех а вац, уж сох а бац, са царца гӀулакх хаьдад аьле, дӀаалаш аьле оалаш хиннад. ХӀана аьлча дӀа пайхамара, Даьла салам хилда цунна, хьадисагахьа, иман дувцача метташка, Даьлаца иман дилар да, малейкашца иман дилар да, Даьла жайнашца иман дилар да, къематденца иман дилар да, «وبالقدر خيره وشره من الله تعالى». Даьла кхелах тешар да, Даьла кхелаца иман дилар да, дика дола хӀамаца йолаш йола кхел а, воча хӀамаца йолаш йола кхел а, из дика а, во а АллахӀага долча хьалехь аьнна хьадоагӀаш хьадис ма дий, цудухьа Даьла кхелах тешаш воацаш волаш вола саг, Даьла кхелаца иман дуллаш воацаш волаш вола саг, из кхоачаш иман дилла саг вац, царна шоаш тӀакхаьчача, цу къадария яхача тоабан шоаш тӀакхаьчача, со царех хаьда ва, уж согара хаьда ба, са царца цхьаккха гӀулакх дац, цхьаккха гаргало яц аьле, дӀаалаш аьле оалаш хиннад Ибн Ӏумара. Даьла раьза хилва, Ибн Ӏумар воккха молла ма хиннавий, воккха Ӏалим саг ма хиннавий, Хаттаба воӀ Ӏумара воӀ ва из, Ӏабдуллахь ибн Ӏумар. ТӀаккха шоллагӀъяр джабария яхаш йола тоаба хиннай. Цар, цу джабария яхача тоабано, уж нийсса царна духьала Даьла кхел соцаяргахьа геттара доазон тӀех баьннаб уж. Цу джабария яхача тоабано аьннад, сага цхьаккха хӀама кара дац. Сага цхьа хӀама кара дац. ДӀа хьекхаш болча михийга Ӏайилла уллаш йола бедар ловзаеш санна, бедарг ловзаеш санна, цу тайпара Даьла кхело ловзаеш ва саг аьннад. Из даькъала хила из гӀерте а, даькъала хургвац из, даькъаза хила из гӀерте а, даькъаза хургвац из, Даьла кхелаца мара хила йиш йолаш хӀама дац из. ТӀаккха ахӀлу сунна яхаш йола тоаба, Дала мукъалахь вай да-кх царех, цу тоабано аьннар фуд, уж юкъе сайцаб цу хаттарга. Даьла кхел а йолаш, адамий хоржам, лоӀам болаш ба. Цхьана да уж, аьннад цо. ТӀаккха Веза хинна волча АллахӀо ший кхелаца дӀаяздаьд, масала, цхьа саг даькъала хургва аьнна, е даькъаза хургва аьнна. Из Веза хинна волча Дала цкъа эггара хьалха цун хоржам бенна, цун лоӀам бенна, дунен чухь цунна дӀабенна болаш бола лоӀам цо фу хоржаргда, дунен чухь цо малагӀа никъ хоржаргба, из даькъала хила гӀертаргва, из даькъаза хила гӀертаргва, цун болалга хьажа-хьажа, иштта яздаьд Веза хинна волча Дала ше яздаьр. «وما ربك بظلام للعبيد», йоах Веза хинна волча Дала Къуръан чу. Веза хинна вола Даьла ший лаьшта зулам деш вац. Веза хинна волча Дала ший лаьшта зулам дац аьнна аьлча, фу яхар да? Веза хинна волча Дала нийса никъ, харц никъ белгалбаь, нийса вала а, нагахьа санна цун безе харцача наькъа тӀа ваьнна, даькъаза вала а, цун низ а бенна, цун лоӀам бенна, цун хоржам бенна, бакъдар, харцдар цунна белгалдаь, цо царех цаӀ хьахаржача мара Веза хинна волча Дала е из даькъаза ваьккха вац, е из даькъала ваь вац. Цудухьа сага низагӀа кийчдаь хӀама дац. Дала из кхоллача хана, валлахӀи, из кхоллалехь, валлахӀи, из малха а валалехь, цу малейкага дӀаяздайта долаш дола, из даькъала хилар, из даькъаза хилар, цу сага ший болалга хьежжа, дунен чу цо ергйолаш йола Ӏамалга хьежжа, цо хоржаргболаш болча наькъага хьежжа, иштта Веза хинна волча Дала язъяь я цунна из Даьла кхел, цу Даьла кхела тӀара из дӀа а варгвац. ТӀаккха вайна ха дезар, вайна кхоачам бар из да. ДӀахо кӀоарга цу хаттара чу чувуллаш, саго тохкам бар цу хаттара чу чувуллар дика лоархӀаш дац. ТӀаккха, Ӏабдул-Мажид, хӀанз Ӏа хьадувцачох, кхетам мишта ба аьнначул тӀехьагӀа, Дала цу сага ший кхелангахь дӀа мел яздаь хӀама дикадар да дий, дунен чу цо Ӏасал хьаеш хилча, из ший ю цо, юй? Цо хьаеш йолаш йола Ӏасал ший ю цо, амма бакъда Даьла пурамца, Далла ларца. Низ хьалоца. Далла ларца яхар фу яхар да? Дала пурам денна, Даьла кхелаца да цунна. Далла дезаш деш дац цо. ХӀана аьлча Веза хинна волча АллахӀа дезаш дар фуд? Ший лай даькъала хилари, цо дикадар харжари, из дика хилари да. ШайтӀана деза из даькъаза валари, из хӀалакхилари, цо во хӀама леладари, из кераста хилар, из жожагӀате вахар шайтӀана дезаш хӀама да. Амма бакъда из дика, из во Даьла кхелацеи Далла ларцеи да, из дунен чу цо моллагӀа царех хоржаш дар Даьла кхелацеи Далла ларцеи да, цхьабакъда из даькъала хуле АллахӀа деза а дезаш даькъала хулаш ва из. Из даькъаза вале, АллахӀа ца а дезаш, иблиса дукха а дезаш даькъаза валар да из. ТӀаккха из тоба доссадар бахьан цунца хоттаденна хул-кх, хулий, сага дехке валар? Сага дехке валар Дала доссадар, Веза хинна волча Дала пайхамараш бахкийтар, Ӏалайхимуссалату вассалам. Дала цу пайхамарашта жайнаш доссадар, уж жайнаш Дала дунен чухьа, къаьстта вай пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, доссадаь долаш да Къуръан, цхьа хьарф тӀа а ца тохаш, цхьа хьарф тӀера а ца доаккхаш, Дала из Къуръан укх дунен чу лоаттадар, цул тӀехьагӀа из Къуръан дӀабелгалде цу пайхамара, Даьла салам хилда цунна, никъ дӀабелгалбе, Дала Ӏалимнах ахийтар, цу Ӏалимнаха дӀадеш дола хьехамаш адам даькъала де аьнна деш да из Веза хинна волча Дала. ТӀаккха, Ӏабдул-Мажид, хӀанз валарца хоттаденна ма дий ер деррига дакъа. ХӀанз тӀехьарча заман цхьа белгало я-кх, иштта белгало йоаккхаш, топан наӀараш дӀакъовларгьяц яхаш, малх бузача оагӀорахьа хьалкхеталца. ТӀаккха цу хана тӀа кхаччалца Дала къахетам беш да-кх деррига адама, дий, цар са хьарадалале, цар тоба. Дала масса долча пайхамара, Даьла салам хилда цунна, уммата, масса долча адама, саго иман диллачул тӀехьагӀа цун иман къоабалдарах, иман дилла волаш волча саго цо къинош даьчул тӀехьагӀа цо тоба дарах теха йолаш я из ха, масса долча адама теха ха из ха я. Малх бузехьара, малх хьалбаллалца саго дилла долаш да иман къоабалдеш да, саг дина чу хьачувалар къоабалдеш да, саго даь долаш да тоба къоабалдеш да. А вешта сага цу ханалехь, дунен чу ваьха-ваьха дӀакхалхаш волча сага Дала дунен чура из дӀакхалхалца, са лакашка кхаччалца. Са лакашка кхаьча, цун хар доллалца. Ший са лакашка кхаьча дий ца ховш саго, ший са лакашка кхаьча дий ца ховш саго тоба даьчул тӀехьагӀа Веза хинна волча Дала цун тоба къоабалдаь, къинойх цӀена а ваь, къиношта гешт а даь, цӀенваь а волаш Веза хинна волча Дала ший кхеле вуг из. Амма бакъда ха деза цунна, ший са лакашка кхаьча дий ца ховш, иман дилла хила веза, тоба даь хила веза. Нагахьа санна ший са лакашка кхаьчалга ховш, ший леш латталга ховш, кхы вахе вале моттиг йоацаш, хӀанз тоба дир аз, хӀанз иман диллар аз, аьнна цо аьлча, цу метташка цо дилла долаш дола иман а, цо даь долаш дола тоба къоабалдеш дац, хӀана аьлча, Дала са лакашка кхачалехь цо даь долаш дола тоба къоабалду цунна яхар, ха а ца ховш цунна из нагахьа санна са лакашка кхаьча дале. Кхы а дунен чу ваха ха я-кх са, кхы а дунен чу вахаргва-кх со, Айса мел деш воча хӀамах дехке ваьннав-кх со, хӀанзчул тӀехьагӀа Дала мукъалахь дунен чу дика а волаш вахаргва-кх со, аьнна деш ма дий цо из тоба, деций? ТӀаккха салокашка кхаьчачул тӀехьагӀа кхы ше вахаргвоацалга хов цунна. Даьла кхеле ше дӀаверзалга хов цунна, Далла жоп дала дезаш ше Даьла кхеле дӀаверзаш волга ха а ховш иман дуллаш да цо цу метташка, цо дуллаш дола иман. «فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا», йоах Веза хинна волча Дала. Цар шоаш Даьла кхел бӀарга а яйна, Даьла Ӏазап бӀарга а дайна, цар цу метташка цар дилла долаш дола иман, цар даь долаш дола тоба царна пайдане хиланзар, йоах Веза хинна волча Дала. Ӏабдул-Мажид, тӀаккха цхьа дакъа дар укхаза белгалдаьккха. Рузкъа дунен чу сага, дунен чу из ший хатта дӀатӀакхаччалца гулдара вахарга, цу валара из кӀезига вицлургволаш. Тахан дуне чӀоагӀа ма дий адама. ТӀаккха дагадохий царна из валар? Из мишта хул тӀаккха, мишта оал вай ший ва хаттар вӀашагӀкхетача? Вай ма аллара тхьовра, Джабраил, Веза хинна волча Дала валар кхеллад Веза хинна волча Дала, из дуне дезар Дала кхелла децаре, дуне дезар Дала кхелла децаре, цу валаро адама дунен чухьа баха аьнна чам хулийтаргбацар. ТӀаккха дунен чухьа баха чам ца хилча, Дала ер дуне кхелла а кхелла, укх дунен чухьа даха аьнна халкъаш дайта а дайта, укх дунен болх дӀаболабар Даьла хьикматаца ма дий из. Из Даьла хьикматаца Дала дӀаболабаь болаш ба из болх хьакхоачаш хургбацар. Из хьакхоачаш хилийта Веза хинна волча Дала, из валар дицдергдолаш Дала дуне дезар деннад. Цхьабакъда, Веза хинна волча Дала, вай тхьовра ма аллара, бусалба дин дайтад, пайхамараш баьхкитаб, жайнаш доссадаьд, Веза хинна волча Дала йоах, укх валарга дӀа дуне диц ма дайталаш, цу дуненга е валар диц ма дайталаш. ТӀаккха дунен вахар из гаргагӀа ма дий, из сихагӀа ма дий, Ӏа валар саго дӀагаьна доаккх. Венначул тӀехьагӀа хургдолаш дола, каша чу хургдола, хьаятун барзахе, кхоана къематдийнахьа хургдолаш дола вахар, цох теше а, иман дилла волаш вола саг, цох тешам хуле, из гаьнагӀа лоархӀ цо. ТӀаккха е гаргагӀа долаш дола е вахар, е сиха вахар, хӀанз укх сахьаташка ший дегӀа безаман тоам беш долаш дола е вахар, из тувлаш да цо, из хоржаш цо, цунца цхьана Ӏехалу из, кхоана хургдолаш дола из къематди Дала мукъалахь, цунна дӀатӀакхачалехь тоба дергда аз, меттавоагӀаргва со яхаш тӀехьа тетт цо. «بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى», йоах Веза хинна волча Дала. Дунен гаргагӀа долаш дола вахар, из хержа оаш, из тувлашагӀа ду оаш, къематди дикагӀа дар шоана, из дусаргдолаш дар шоана. ТӀаккха цхьаькха аятагахьа, «وتحبون العاجلة وتذرون الآخرة», йоах Веза хинна волча Дала. СихагӀа долаш дола дунен вахар деза шоана, къематден вахар дут оаш, йоах Веза хинна волча Дала. Из дицдаьд оаш, йоах Веза хинна волча Дала. ТӀаккха цамдера бусалба сагага йоах Веза хинна волча Дала, цо дунен вахарга из валар диц ца дайташ. Из сихагӀа ма дий, из хӀанз укх сахьаташка хьа керте латташ йола уйла ма йий, дӀа из валар дага а дохаш, из валар дага а лоаттадайташ, из хьай дунен вахар дӀадицдергдолаш, е вахар, е дунен чура кхалхар яхаш дола хӀама дий, из валар дага лоаттаде. Цамдера аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «أكثروا من ذكر هادم اللذات». Дунен чамаш, марзонаш хедадеш дола валар хьехадар, валар дага лоаттадар дукха делаш, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьаькха риваяташка: «فإنه ما يذكر في قليل إلا كثره، ولا في كثير إلا قلله». Из валар шоана дагадохаргда ма дац шоана дукхача хӀамангахь, из дукха хӀама цо кӀезига деш мара. Дукха хӀама яхар фуд из? Тхьовра вай дийца долаш дола дунен вахара чам ба из. Дунен чу вахаш волча саго йоккхий планаш оттаю цо. Йоккхий планаш оттаю цо, доккхий декхараш ӀотӀадохк цо ший декхарашта, ший дегӀанна цу декхарашка кхача гӀерташ. Уж декхараш, уж уйлаш, из дегӀа безам, из дукха болаш бола, из дегӀа безам, дукха йолаш йола уж дунен уйлаш, дегӀа безамаш дола а долаш, из валар цунна дагадохаргда ма дац, цу валаро уж цунна ӀокӀезига еш мара. Из фу яхар да, дунен чам эккхийтаргба цунна цу валаро яхар да из. Дунен чам а эккхийта, кӀезига хьаметтавоалавергва цо из, хьасомавоаккхаргва цо из. «الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا», аьннад Ӏали ибн Аби ТӀалиба, رضي الله عنه وأرضاه, масса болаш бола нах бийша ба уж, тхьайса ба уж, дунено тхьовсабаьб уж, уж байча хьасомабовргба уж, аьннад цо. ТӀаккха из валар хьадагадехача саго, саг хьасомавоал дӀа, набара вижа уллаш волаш вола саг санна хьасома а ваьле, ва фуд аз леладер, укх дунен чура хӀама дӀададдолаш ма дий, укх сахьаташка валар кхоачаргда ма дий сога. Валар кхаьчачул тӀехьагӀа дӀахадаш ма дий е масса долаш дола хӀама. Е деррига хӀама букъ тӀехьа дита-дита, Даьла кхеле дӀаваха ма везий со. Цу хана цига дӀаводача хана а хӀама соцани хьадоагӀаргда мичад, е дезал боагӀа мичаб. Е рузкъа доагӀаргда мичад, е боахам боагӀаргба мичаб, со цига дӀайоагӀаргьяр, аз хьаяь йолаш йола Ӏамал ма мичай, аьле, хьа метта а вей, из дуне дӀа а тетте, Ӏамала, Ӏибадата тӀаверз из. ТӀаккха дукхача хӀамагахьа, цу дунен уйлашкахьа, дегӀа безамашкахьа из хьоахадергда ма дац цо, из Ӏа кӀезига деш мара, ولا في قليل إلا كثره. КӀезигача хӀамагахьа цо из хьоахадергда ма дац цо, из кӀезига хӀама дукха деш мара. КӀезига хӀама фуд аьнна аьлча, цо хьаяь йолаш йола Ӏамал я из. КӀезига Ӏамал яь из валар дагадохаргдац, из Ӏамал цо дукха еш мара. Из фу яхар да, ше яь йолаш йола кӀезига Ӏамал дага а еха, валар дагадехача да, из Ӏамал хьадукха е хьожаргва из, из Ӏамал хьадукха е даькъала хургва из яхар да. Цамдера Веза хинна волча Дала из валари, из Ӏамали шиъ вӀашка духьал оттадаь деннад вайна уж Дала. Цу валарга из Ӏамал кӀалйита йиш яц сов чӀоагӀа, е цу Ӏамалга из валар дистайта йиш яц сов чӀоагӀа. Из Ӏамал, из валар шаккхе дагалоаттаде дезаш да, ер котдаьлча дӀачунца царна ер кӀал а дуташ, ер котдаьнначул тӀехьагӀа укхунца царна дӀадар кӀал а дуташ, иштта вовший духьал оттадеш, иштта ваха везаш ва дунен чу вахаш вола саг. Ӏабдул-Мажид, Дала аьнна дале, тӀехьа тӀайоагӀача программе дӀахо дӀахьоргба вай болх, тӀехьара фу аргдар мехкахошка? Дала ше из валар дагалоаттаде, из валар дагадохарца тахан вайна ма харра дунено дӀа ма эзай вай уйлаш а, вай дегӀа безамаш а, дунено толхадаьд-кх вай тахан. ДӀа пайхамара ма аллара, صلى الله عليه وسلم, дунен къелло шоана зе дар кхерацар со, дунен паргӀатоно шо хӀалакдар кхер со, аьннад пайхамара, Даьла салам. ТӀаккха вайна ма харра таханарчул паргӀата йолаш йола ха вайга енаяц, цунга хьежжа дина оагӀув, вешта, вовший юкъе барт хилар оагӀув, вовший дезар оагӀув мел еннай вай чӀоагӀа. Веза хинна волча Дала цу вайга тахан йолаш йолча паргӀатонна хам а беш, из паргӀато дага а лоаттадеш, хӀана аьлча Ӏа хам беш хилча Дала из паргӀато дӀалоаттаергья, Дала из сов а йоаккхаргья. Цу паргӀатонна хам а беш, из паргӀато Даьлагара йолга дага а лоаттадеш, цунна хам а беш, Веза хинна волча Дала ший раьза волча наькъа тӀа, цхьа барта тӀа, цхьан цхьоагӀон тӀа дахар лолда вайна. Из дар-кх из. Амин. Вахт тхай оагӀорахьа баркал оал хьона, хьавара. Мехкахошка белгалдоаккх, тӀехьа тӀайоагӀача программе дӀахо дӀахьоргда вай укхунца хоттаденна дола гӀулакх. ТӀаккха къаьстта хӀара сага из уйла е езаш дола хӀама да валар. Дала дикача хӀаман тӀа дӀадаха низ лолба вайна, маьрша Ӏалба берригаш. والسلام عليكم.